Komið sælir áhorfendur góðir og velkomin á þennan síðasta úrslitaleik helgarinnar. Það er drengjaflokkur, sennilegli Grindavík Þórs, Þorlákshafnar og Haukar sem var nefnda sem það. Ekki hérna, þetta er fyrir lífið. Dómarar leiksins eru Eggert Þór Aðalsteinsson og Davíð Tómas Tómasson. Gefið þeim gott lag. Ég ætla að byrja því að kynna lið Grindavíkur Þórs. Númer 4, Jónas Daníel Þórisson. Númer 5, Jón Jökull Bráinsson. Númer 6, Jón Axel Guðmundsson. Númer 7, Hilmir Kristjánsson. Númer 8, Kristófer Breki Silfarsson. Númer 9, Grímur Ægir Guðmundsson. Númer 10, Davíð Arnar Arnarsson. Númer 11, Magnús Már Ellertsson. Númer 12, Hinrik Guðbjartsson. Númer 13, Nökkvi Harðarsson. Númer 15, Patrik Dín Horn. Númer 6, Yngvi Dótt Guðmundsson. Númer 18, Magnús Breki Hörðarsson. Og númer 19, Halldór Garðar Hermannsson. Þjálfari Grindavíkur Þórs er Björn Steinar Brynjólfsson. Jæja, í liði Hauka, númer 4, Kristján Leifur Sverrisson. Númer 5, Jón Þóri Sigurðarsson. Númer 6, Arnór Bjarki Ívarsson. Númer 7, Gunnar Dagsson. Númer 8, Hákon Ari Halldórsson. Númer 9, Hjálmar Stefánsson. Númer 10, Anton Guðlaugsson. Númer 11, Hákon Ingi Sölvason. Númer 12, Kári Jónsson. Númer 13, Björn Ágúst Jónsson. Númer 14, Ívar Berja. Númer 15, Jón Otti Antonsson. Þjálfari Hauka er Pétur Ingvarsson. Ég ætla að biðja fólk að rísa úr sætum fyrir þjóðsöng Íslands, snúum okkur að íslenska fánanum. Við vorum að standa upp fyrir þjóðsöng Stíkisons. Aftur, eins og fyrr, þá heiti Jón Þór Reyðarsson, búinn að sjá Lýsingar hérna á
flestum leikjum um helgina og vonandi hefur gert það bara ágætlega. Með mér þessari útsendingu Ingi Þór Steinþórsson, þjálfari meistaraflokks Snæfells. Og ég bara búin að gleyma hvað landsliðan að þjálfa líka. U16. Takk fyrir. Ingi, hvað... Nú ætlar þú að tjá okkur þessi lið hérna. Já, ég erum að drengjaflokkurinn búin að vera mér skemmtileg veitur. Já. Og á leiði sinni í úrstæðleikinn þá lögðu haukarnir lið Tindastóls. Mjög... Já, það var mér tvísýnt og Grindavík þá var unnu Njarðvík. Njarðvík er mjög sterka sveit líka, þannig að við eigum bara hérna fyrir framan okkur. Bara spennandi leik, tvö góð lið og bara leikmenn sem er aðal hlutverki í sínum meistarhúsliðum minna. Jón Axel, Grindavík megin og fleiri og Kári og Hjálmar hérna Hauka megin. Þannig að við erum að bara sjá stráka sem að taka við hjá sínum liðum og ég er mjög spenntur fyrir þessu leik. Eins og leikinn í dag búin að vera frábærir og bara tók skemmtun að fylgjast með þessu. Já, við eigum vonandi von á hörku leikina. Já, ég held sem engin spurning. Þetta er bara búið að vera, helgin er búin að rúla vel hérna og leikinn hafa verið bara flottir leikir og miklar sveiflur í sumum þeirra. Tveir verið svona afgerandi sigrar en annars hefur þetta bara verið akkur það sem maður beður um. Já. Spennandi svona fram á loka mínunar og svo jafnvel sekundunar. Þegar við hérna, ég var alveg til eitt buzzer þetta dag. Eitt buzzer? Klára þetta buzzer. Í venninni leiktíma, framlengingu? Nei, sjálfsög framlengingu. Framlengingu. Við sjáum byrjunarliðin. Það er hjá Haukum, Kristján Sverriðsson. Það er Kári Jónsson og Arnór Bjarki Ívarsson, Hjálmar og Björn Ágúst. Já, Grindavík, það er þeirra Davíð Arnar Magnússon, Jón Axel Guðmundsson, Kristoffer Breki Gylfason, Hilmir Kristjánsson og Hinrik Guðbjarnsson. Já. Hörkulið hérna á gólfinu. Hörkulið, þorparinn er að klárast. Já. Eggert að taka uppkastið. Með honum Davíð Tómas Tómasson. Eigum von á flottu uppkastið hérna. Tómas er búinn að standa sig gríðarlega vel hérna um helgina. Við erum saman um það. Það eru Grindvíkingar sem ná boltanum. Hinrik stillir þessu upp hérna fyrir. Það er svæðisvörn. Við erum búin að sjá svolítið á svæðisvöldunum helgina. Já. Og kannski meira. Þetta erum við að sjá alvöru byssu. Hilmir Kristjáns með strókunni í lagi. Situr þrist. Eins og sé, við erum búin að sjá svolítið mikið á svæðisvöldunum og box and one. Já, við erum búin að sjá lið. Flest öll byrja í maðurum hann. Já. Við sáum Njarðvíkingana snúa leiknum á móti KR í ellendaflokki með hérna svæðisvörn. Og gjör sér að leikinn og alveg ótrúlega viðsnúningur og svo sáum við í dag hérna ÍR að gera móti Keflavík 12 stöðum undir og vinna leikinn samferðandi eftir að það fær í svæði en nú sjáum við haukana byrja í svæði og Grindavík er í maður og mann þannig við skulum sjá hvernig þeir leysa þetta 3-0 fyrir Grindavík. Hinrik róað hérna aðeins, þeir setja upp á móti svæðinu, Jón Axel. Hinrik virkjast það, hittir ekki, Jón Axel innum við frákastið. Kristján hann er mikill að börðum og átt að reynast þeim vel undir korfinu. Fín vörð þarna. Kári, stuttur. Það er mikill hraði hennar strax í upphafi. Já, við myndum að sjá gott tempó eins og leik. Þeir eru spræki strákar og þeim líkar ekki til að hlaupa völlinn. Kristján er rífið í sig. Hann og Hjálmar eiga frákustinn. Davíð hérna. Já,
Með Einari, nákvæmlega sem ég ætla að segja. Einari Kristjáns. Nóa, taka með Einari hérna til að fá fullt vald á boltan. Nú vona Pétur sé að kenna íslensku í Áslandsskóla. það sem sagt, Davíð Tómas vildi meina að Kristján hafi náð valdi á boltanum. Já. Þorlendi áttu grindækarnir að fá nýja skóklöku. 21 og sekundarklöku ný. Jón Axel hér með boltan. Hinrik. Nei. Skóklökan. Miskildi þetta krakkarnir hérna. Já, einhver miskilningur hérna. Þetta Ok, allt klárt. Já. 15. Sveðarsveitin klár. Já, Kristján var ágáður hana, Kristján. Áhörður ekki ánægði með þetta. Nei, ekkert við þess að gera, halda bara frá. Jónas er langa þrýst. Á, hittir ekki. Á, Davíð er að duglugur. Og Kári. Á, vel gert. Arnór Bjarki, hann fær bara running, þetta ekkert að hann. Ekkert ekki yfir að skammast við þessu, hann hleypur bara manni niður. Hárréttu dómur, alveg hárrétt. Ég ekki þegar að skúfa þessu. Nei. Kominu stöðuna, segir það gert. Og Davíð Tómas. Það voru báðið sammála, þetta var hárrétt. Nei, alveg hárréttu dómur. Hvað gera það hér? Það sækir við þarna. Önnu villar Kristján. Já, klaufalegt hennar. Hann lét Davíð standa. Hann lét Davíð prata sig upp. Bara klaufi að láta feika sig hann Davíð Hann kemur á Þorlásöf Leikar eru að fyrra vítaskutinu Þetta er sameinlegt því hennar Grindavík og Þorlásöf Hvað eru, fyrir það sem ekki vita, hvað eru margir hennar úr Þorlásöf? Halldór Garðar er það, Davíð og Ég held alveg örugglega, ég hefði bara upp í sér fáveinskum mínu og ég held að sé alveg örugglega einn í upphútt. Halldók var að gríða. Á, glæsilega spila hérna. Halldók var að gríða löflúður og áttu að koma hérna á bekknum og hann gríða það sterkt fyrir Grindavík Þór og geta haft svolismann á bekknum. Hilmir verður að vara skjótið, verður að horfa körfuna, þrjá sekúndur skoklukku, Jón Axel, niður þrýstur. Hittir ekki, en frákast Hinrik með sterkt frákast Rúlar hann upp úr hjá Davíð Og gemur Kári Já Villa, Jónak sem við villum Það hvernig að vera tilbúinu Grindjarnir sækja mjög sterkt í svona rókustinn Og eru að Gera þeim lífi leiftina í frákastunum Já Þannig að hérna Eru að vera tilbúinu í þennan slag Þetta komið haukonum á blaði hérna, 4-0 fyrir Grindavík Þór. Pétur ekki sátturinn upp að leik, hann ekki nema 3,5 mínútur búin að leiknum og hann ekki alveg nógu sáttur við þetta. Ég... Jájá. Það er áfram gakkið sem bara, þetta er liðið. Það er líklega tuðið þessu 4-2, Kári alveg svellkaldur. Svellkaldurinn af, kveikir hendurinn. Það mætti halda kallinn að vera hans eftir hús í hólfinu. Faðir Körfuboltans í Hafnarfjörðinu, Ingvar Sjálfur. Það er bara hannig. Jónas Axel, setur hann. Stór þristur hér. 7-2. Grindavík byrja hérna. Sterk. Kristján hér. Það er spurning hversu mikið. Hérna er hann bara heppinn. Jæja. Lenti mjög illa. Já. Lenti mjög illa þetta á mjöðminni.
þetta leit ekki vel út. Vonum að Kristján harkið af sér. Vonum að það sé vont og vestni. Nei, vont og vont og vont og venst, segir. Já, þetta vont og venst. Þetta getur verið vont á morgun. Stór og staðilegu strákur og erum haukunum alveg gríðarlega mikilvægur. En er skoð klukkan eitthvað. Það þurfa að fara að koma sig í gang. Einhver reikistefna hérna, einhver miskilningur á milli, dómara, reytara bors. Ég held að klukkan sé alveg, rétt, þetta ekki að það bara eitthvað aðeins. Já, einhver miskilningur hefur gert. Áfram gakk, með leikinn. Þetta eins og Siggi Sigurinn sagði hérna í Happetat í Háskólans. Maður verður að viss. Það Davíð Finnur, Hilmir. Kristur, já. Hvernig þarf að breyta vörð? Já, við verðum að gera það. 10-2 hér, annar þristur hjá Hilmi. Já, með Hilmi og Jón Axel á móti þessari svæðisvörna þá. Já. Þá verður þetta bara veistla fyrir það. Kári hér, kemur nú út á Kristján. Mikil barátta hana, Jón Axel fær sína aðra villu. Já. Já, og hann. Bróður hans kemur hér þá inn á. Þeir eru ekkert að... Hafa og fá að Guðmund sinni á gólfinu, það passa að sé Já, já Bragason, blóðin á vellinu Ingvi er alltaf fætti 98 Já Já, að gera sækja bara á Vel getur Kristjánu hana, sækir villu á Davíð Næsta villa er bara Æ, þetta er þriðið liðsvilla Þetta er hörku barátta hérna Kári með þrist Geigar Góð skopmaður Kári Arnar Bjarki með frákast, Kristján Glæsilega gert að það vel gert Kemur boltan á Björn Ágúst Setni hjálpinn hjá Grindíkunum og aðeins og eftir Yngvi 10-4 Já, fín vörn á Kristján Erfi sendi gút Enn er þristurinn Enn er þrist á Grindíkunum Kristoffer Breki með þriggjastað 13-4 Þetta Pétur getur ekki verið sáttið við hennar barnaleik Kári Finnur Björn Skipting Skotmann, segir Björn þekkarna fína sending frá Kára Ívar Barja tilbúin að koma inn hérna fyrir haukana Ívar mikill barátukall Það þarf að gefa varnarhlutverkinu hjá haukana mikið Emil bróðan hans mættir úr stúkuna Eða hann að heimsækja tengd og eða hann að sjá borða þessi? Já, spurning Kannski bara 2-1 Spurning já Kom vel greittur á hann Já, setur það Björn Magú setur setna hittir niður Það við 13-5 13-5, já Börguleikur 4-40 Fínur hér, Davíð Þeir halda sér svæði svolítuna Yngvi, kerir að körfunni Yngvi Ilmir, yndir ekki Ég var strax komin í lausuboltana Dugur. Á mjög duglugur leikmaður og Það gerir Kári hér, sækir Hjálmar Á, flott, Arne Villa Á, Ívar Ég er að sammála Já, ég er sammála þessum dóm og það strax komið tækni Villa Það er nú veitlega bekkinn hér
liðsvilla hér á haukana, bæli komin í bónus, að næst. Það mikið undir, maður finnir það bara að það svona spenn, mikið spennláttun og það ætlar enginn að láta hann eitt eftir þetta. Það nú skemmt þetta að sjá bara metnaðinn í mönnum hérna á öllum stöðum. Já. Þú vonum bara að það fari trúðumannað fram, en með svolítið svona ákveðni. Tæni milli hér á bekkinn á Hauka. Eitt vítaskot sem Grindavík fekk, setta það núna í 14-5. Grindavík með línu á Hinrik. Já, voru ekki alveg kyrir. Hinrik nú að sækja sér tvö skot. Það 14-5. 14-5. Það Hilmir með sjö, ég hefstu með sjö stig og... Sjö stig, já. Við vonum Axel komin að bekki inn með tvær vellur og... Grindvíkingar byrja þetta meiri svona krafti að mér finnst. Þeir ákveðum, ég hefur búin að hitta vel fyrir utan þryggjastelína, þannig að Pétur þarf að fara að finna eitthvað svar við þessu. Já, ég sé ekki þessa ógnun grindíkana undir korfinni þannig að spurði hvað hann sé að fela með eða hvað hann sé að reyna að ná með slagsvöldinni hvort hann hérna þessi segja styrkleika grindíkuli sem sé skittur og nú sjáum við halda garðar komin inn á gólfið frábær bakvörur og þetta er sjáum að Magnús Mára líka kominn hjá Grindavík. Þannig að ég myndi nú segja gegn þessu grindæku lið og þá myndi nú haukarnir þetta matcha vel upp og rúmlega það gegn þeim í maður og mann. Skúmur setur örgurinni. Hinrik setur hann. Hinrik Guðbjartsson. 15-5. Og fyrir grindíka hérna. Nú eiga bara að finna Hjálmar þetta, hann með mann. Já, minnum hann á sér. Hann með mann. Kári klára þetta, já. Hann að ná hann að smokra sér mikið. Kári getur verið bölvus vika með það. Þú getur ekki gefa honum eitt að neitt, en hann líka alveg ösku fljótur fram hjá þér. Vel stóli hjá honum, hvað gerir hann hér? Já, frábær varnarleikur. Já, Ívar, ótrúlega tölvus. Já, klára þetta vel. Nær þarna sóknum frókvæsti. Þú vilt hafa svona mannagólfin. Það bara í öllum boltum út um allt. Þetta er alveg... 6-9. Yngvi. Hittir ekki. Já, ok. Erfitt skotið Ívari. Allt og kallar. Aftur, erfitt sendið. Já, þið halda boltanum. Hérna. Nei. Já, það hörku, þetta er bara til að 5 sekundur á skotklukku. Kári með flott frákast. Róa þess, já, sem alveg róa þess. 16-9, 2:33 eftir að fyrsta leikhluta. Þessi sjö stig er engin, þetta er engin munur. Nei. Þetta er ekkert að ná þessu öll í einu. Kristján. Ívar, flott skot. Axel Rúast upp úr. Víkvi fyrir Grindavík. Það er Galopi, löng sending fram. Arnei, nær ekki boltann. Þannig að hann var búin að gefa hann áður en að greipa hann. Já. Mjög klassískt þegar menn eru aðeins undan sér. Hilmi kemur inn á. Nökkvi. Tvæ mínútur eftir að fyrsta leikhluta. Það kannir ekki vera að hitta neitt utan að velli. Já, kemur hann út. Vel gert hennar. Magnús Lúrði bara og beðið eftir að maður hjálpaði og Yngva sem maður komast inn í miðuna og
fann hann það Magnús undir korinni Vel gert Fullandi áraðan í þessu Já, klárar þetta vel, það vítaskotu ekki Jón Þórir koma hérna inn hjá haukunum Kristján Leifur Þeir eru stóra og stæðilega stráka haukunir hérna Það víti niður hjá Ívari Ívar þá kominn í 5 stig Magnús ekkert að tví hana við það Vel gett honum, klárar þetta vel, 20-12 Kári kemur niður upp Já Inkast Komum skoturistur hana Komum skoturistur já Hjálmar á vítilínni Frændurnir hérna Ræða hvort þeir ekki Breyta aðeins Kári með rosalega háan skilning á körfuboltu frábær körfuboltumar Já Mikill og góður lífsfélagi Hjálmar setur bæði niður 20-14 Jónas ennþá út af hjá Já Það ekki ekki áhættuna, komið tvær villur langur, það var miðjun ánast, Yngvi Lengst niður bæ, kemur sér nýjast þig Þessi góð frá Narverastofu Já Arnmar Bjarki Fín hugmynd þarna Já Yngvi, frábær vörn þarna, frábær vörn Ekki ný klukka, næja, ok Ekki ný klukka Gennir þristur Þetta var moment kæra Frábær varnarleikur hann að Kára Frábær varnarleikur komin. En það dýrt að tína ekki upp þessu lausabolta Já, komin tólstæða munur Runningur á Kára Þetta fyrsta villan á Kára Þetta fyrsta villan á Kára Hann vildi meina Vildi Davíð Tómas meina það að hann hefði ítt frá sér Ég ekki frá því En tvei þrýstar rauð hérna Tólstæða munur Já Skot klukka og leik klukka Nánast Það bara sama Eitt skot segir hérna Yngvi Keira körunni Það ná hann að standa bara kjör á Jón Þórir Það mínum að þetta standa teinréttur bara fá hann Hopp upp Hlaufalegu varnarleikur Einhver góðu skópmaður og setja þetta sjálfsögðu niður Þetta fljótt að breytast Já, já 14 stefmunur, 8 sekundur eftir að fyrsta leikur það 5 sekundur, Kári kemur hér Það fara alltaf leið Já, langur þristur, hittir ekki Úps Hvað gerist ég er? Kári skall með hökuna í gólfið Þannig að hafa ekki Það mikill æsingur hérna Getur ekki sáttur við þetta Blæðir úr Kára Já Ég sá ekki hvað gerðist Nei, haldi hann lenta á honum eftir skotið og hann hefur farið hans í andlitið á honum en ég held að hann hafi fengið þessa blæðingu þannig að hérna ég held að hann hafi fengið þessa blæðingu Já, hann var klálega snerting hérna hann fór í hann En ég held að hann líka lenti illa í gólfinu, þannig að Svona var hann að kára sér í lagi Haukarnir þurfa að gera eitthvað sínu varnarleik 28 stig Já Eru bara alltof mikið Haukarnir var búin að minnka þinn eitthvað í 2014 Kemur svaka lokasprettur hjá Grindæk Þór Þólasöf Grindæk er að skjóta 60% í þriggjastu Já
þeir geta ekkert leift þeim að vera í þessum bakvarur og lean mean shooting machine þá er draumu hvers bakvarar og skýrt að fá 2-3 svæði Þeir að skjóta eins og segja, segjast þér brosti þyrkistega og á meðan haukan eru skjóta bara 0% 0.5 og tveggjast að nýting hjá haukunum 36% 4.11 Grindæk að skjóta mér að þyrkist að það nokkuð ljóst Þeir eru með alveg eðal skýttur bæði Hilmir Jón Axel Yngvi Hilmir Jón Axel Halldór Garðar Yngvi þannig að Þetta hörku leikur hérna 28-14 Ég persónulega væri farið maður Við sjáum hvað gerist hér Hvað Pétur hefur farið Hann hefur teiknað á brettið hjá sér, Kristján er sterkt upp, klárar þetta vel. Stór og stæðilur strákur, hann á bara, að nota miklu meira. Hann á að koma sér í þessa stöðu. Þeir eru ekki með neitt til þess að stoppa hvorki hann í Hjálmar. Jónas er ennþá bennum, þeir bara fínt að nota hann bara setna ef á þarf að halda. Gengur vel á grindingu til þessa. Káur hér, menn að forna sér, á, fín sending hérna, á, klárar þetta hérna Jæja Káur er arkitektinn, algjör Fjögur stig í röð 28 Ívar segi bara að búin að koma hérna frábæl inn í þetta frögana Já, kemur sterkur inn Vingu með þrýst Getur ekki leitt þessum strákum að fá þessu Það bara að negla þessu niður 38-18 Vel spilaði konum Settur Flott kött að nefna Bitna Ágústi Klárar þetta vel, 30-20 Halldór Garðar galopin Nei Hann er kannski bara óopin Já sem er ekki mikill Kári sleppurinn og endvon Klárar þetta hann sótti þess að við Já, vel gert hjá honum Það var ekki léleg varnarleikur hjá Halldóri en Kári var bara klókari og hann sótti þetta virkilega vel gert Hann segir 9 þetta ekki á 19? Það 19, jú Halldór Garðar Leiklingur þér Það 19 31-22 þegar Grindæk Þór tekur leiklíðin 8-31 eftir að 8-31 eftir að öðra leikur dag, nóg eftir að þessu leik mikið aksjón búið að vera nú þegar og þetta rétt að byrja Þetta sjáum bara fá sjó Jón Axel á gólfið Lítur að hann getur ekki kælt það meira Nei, ég held hann komið inn á núna Við sýnist það Kristján búin að spila með sína tværvetur Það verður náttúrulega bara að kunna að spila með vetur á bankinu Já Jó, hann kemur henni inn á Jón Axel kemur inn á Sama liði hjá haukunum og Jón Axel að koma inn fyrir Halldór Garðar Halldór Garðar stoppaði stutt Þetta að fara að loka fyrir þriggjastaskotinu að grinda þeir komið 7 af 12 Gári, setur hann 31-23 8 stimmunur Já Þetta fljótt að breytast Ég haldur sér svæði Já Getur ekki hlust á því Jón Axel Einu brúður sinni yngu Hilmir, vel spila hérna Þolinmæði Bóttin gengur á milli manna Kári Ívar á Hann að koma sterkur inn hérna hann Ívar Virkilega vel klárað Fallegi vinstri hérna Já 9 stig hjá honum
plus mikil baráta, þannig að ég gef honum 15 stig. Nýju stig hjá Ívari. Hvað ætlaði að gera þetta? Og flókið. Hilmir. Setur að rosalega skitta. Á, má ekki fá opið skot. Hann hefur tekið strókana með og grindaði. Heldur betur. Flottur skotmaður, flottur leikmaður, Kristján. Á, opinn hana. Jónas sem er frákast. Keirir upp, finnur Hilmir, yfir Yngva. Hilmir fjórir að fjórum í þryggja. Kristoff er hana. Hér er átta á skoglöku. Nei, þetta er galopið skot. Það hittir ekki. Jónas finnur aftur. Já, já. Það kom að hérna slíka. Akkvæl frákvæl. Já, Kristjáni. Ári. Róðan, fær pikið. Það svo mikið drif, það að ganga meira á milli. Kristján. Hjálmar. Kristján setur þetta bara. Nei. Spjaldið. Gott frákast þarna en skotið, tveir loftboltar eru að. Hann spurning hvort að þeir áttu að fá nýja skotklukku, jæja, vill á Ívar. Já, ég held að hann hafi getið hvort sem tekið þetta á Kristján eða Ívar. Já. Ég held að ekki þetta hafi sýnt bara góðan leikskilning að hann tekið þetta á Ívar. Lesi leikinn aðeins. Yngveig kemur út af. Henrik kemur inn á fyrir hann. Arnór Bjarki tilbúin að koma inn í augunum. Ívar, Kristján keyrir hér. Hæ, Kári sér. Þetta bara fallegt. Jú, fallegt. Ég náttúrulega alveg sökkað fyrir þessum lefti, fallegum lefti. Já, þeir eru að reynga við þess að vinstri handar köruboltamenn. Kári stíður vartur. Það eru mikt í þeim. Það er vel stólið hennar. Já, bara varnarinn. Það gera gæsilega að spila Jónaxel hennar. En framhjáði Ívar. Ívar kominn í komin. Ekki sáttir. Já, já, ekkert við þessu gera að búa að dæma þetta. Ekkert, dæmi vill á Hjálmar, aðvaran svo með tækni villu. Nökku kemur út af fyrir Davíð og Arnór Bjarki skiptu við Kára. Já, 36-27. Hann eru haugrindar. Grindavíkur menn sofandi í vörn. Einföld lína og Jónaxel. Já. Strax er inn í. Hjálmar. Já. Hilmir að fá sína eitthvað. Aðra villu. Fyrstu villu. Önnu villan á hann. Ekki. Hann er komið 15 stig. Hilmir. Fjóra þrista, Hilmir. Bæði niður á Hilm, já. Vingu kemur. Hann skipti við. Er það Hilmir, já. Hilmir fyrir út af. Tvær vellur. Vingu kemur aftur stutt stopp í honum á bekknum. Nýju stöðar leikur. Við fer beint í þrist. Hittir ekki og Kristján. Hún setja tvo. Hann setja hann lær hérna neðan úr. Þannig hafði ekki verið undir Esjunni þegar setja þetta fyrir þitt. Kristján. Hvað gerir hann? Hann réðst á Jónasel. Jónasel vildi alls ekki fá þriðju villuna. Nei. Þannig það að gera ráðast á hann. Einmitt. Sá sem þetta hann kost bara að fara frá. Kári færi stuðstopp á bennum, kominn á skiptibekkinn. Jónasel þrist. Hittir ekki. Þessa Já, Kristoff er breykið með frákast. Jón út í hotninu, sex á skoflingunni. Yngvi. Langur. Já, þess að skó. Hann er bara betur hérna undir Esjunni heldur en Jólmur. Langt fyrir utan. Langt fyrir utan. Já, Kristoff er hérna. Já, svarar. Björn svarar með þrist, 41. Ég gerði þetta svara strax. Já, 40-34. Og, ég er að skrifa hana. Fumble, Jónaxel.
Kristoffer, Jón Axel, Kristoffer Jónundu, gittir ekki, Kristján, frákast, kemur hann fram á Ívar. Grindíkan eru að taka 18, 19 þryggjarsaskot, á móti 11 þryggjarsaskotum. Já, erfitt skot hjá, hjá Byrni, hittir spjaldið. Yngvi, já, svo bara út að hana, Ívar keirir upp. Það fannst mér að vilja henni. Hann bara sett hann upp bara. Ég var ekki svona orðin á þetta. Ég ætla að vera vilja henni. 40-36, þetta fljótt að breytast. Frábær leikur einu sem við erum að fá undir ríkjulogi. Yngvi, einu þrýstinn. Hann var bara að vera dressunni. Þeir verða bara að setja mann út í þetta er ekki hægt. Þeir vita að hann er að skjóta alveg vel fruta. Ég held að Gummi Braga og Sirri hafi verið með lagið í svífundir esjunni á leiðninga. Það er klárt mál. Hann er bara hérna, hann er mið. Hjálmar, hittir ekki. Á, flott barða hana. Björn er baróttu, er bara hóðið ekki vitað sig. Yngvi, raunigur, hárréttu dómur, hárréttu dómur. Frábær varðan ykkur í Hjálmari. Frábær varðan ykkur. Sjáttu gær. Kemur Kári aftur inn. Yngvi, sína aðra villu. Ívar búin að vera alveg frábær hérna fyrir ykkur. Á, frábær Yngvi. Honum, 11 stig ekki. Jó. 3 frá köst. Og bara barátta og smita frá sér. Akkurat. Já, þessum náði Kristján í gegn. Finnur Arnór sem laumar hann honi. 44-38. Grindvíkingar er að skjóta 50% þriggjastega. Frábær nýting. Ó, hann á Hjálmar heppinn. Kári. Finnur Björn sem einhvern veginn tókst að skjóta. Það hefur verið ótrúlegt að þessu bolti var líka þegar boltinn á Ívari fór hann niður á hann. Kemur í Ívar til að hafa stöðstoppi á Ívari. Hilmir. Hjálmar er bara á annarri hæð þarna en aðrir. Hann er með svo langar hendur, mann. Það eru fyrir allan finningin. Þetta hann að fara að skama fyrir þetta skot að þetta svona nánast ótíðum bara skot rétt fyrir þetta ríkastelirinn en við getum víst bara ekki sagt orð þegar menn hitta. Þetta er nú hvað sín. Þetta er yngveð hlaupi gegn og hleypur á Björn Ágúst. Björn Ágúst fær sinn aðra villu, hann er komið 10 stig, flottur leikur í honum. Ég var stoppað ekki lengi. Nei. Smá næring á bekknum svo hann byrjar. Aftur gleyma þessir í mörg. Sama play, Lína. Jón Axel klárar þetta. Örum spjaldi og ný. Ánað með þess að Jón nota spjaldið. Ja, spjaldið er vinum hans. Það er bara fyrir þess. Á, skotum Hjálmari. Þetta var villu, ekki ekki. 1.40 eftir að hérna fyrirháleik. Hörku skemmtunuleik og mikið að gerast og... Yngvi. Hinn. Til fyrirmyndar. Kári. Einar Þórar var mættur, frábær markvista. Kristján Ívar kom út af hérna fyrir Gunnar og Jón Þórir. Til bara niður, 14. Magnús tilbúinn að koma í það. Yngvi, Fæsir, Pásu. 46-40, 1-25 eftir. Frábær leikur hinn í drengjaflokki. Lokar leikur dagsins og þessari frábæru helgar. Já, þetta er... Úrskilt yngjaflokka hérna, stikið svo mig. Þetta er alltaf skemmtilega helgar. Þetta eru svona helgar sem að... Já. Þetta er bara veisla. Kári með Hjálmar er alveg allir bara til þessi úrslit, bæði bikarúrslitinn og úrslit Íslandsmótsins. Þetta er bara veislur og fyrir hverju bótt áhuga mann. Skemmtileg leikir. Hjálmar finnur hérna Kára. Mikil skotækni. Þetta er Ísilega gert. 46-42. Smellur honum í spjaldið.
Halla. Gunnar. Það vill það meina að hann búin að taka boltan upp en hvort hann hafi verið að fara að gefa hann eða skjóta. Ef hann gefur hann ekki, ef hann sé komin skotreifinguna og gefur hann ekki þá var hann að fá tvö skot. Ef hann gefur hann þá að vera yngast. Lindberg takka að fara bent fyrir og setja fyrir að vita niður. Ég að vissa að setja senda líka. Sultu slakur á línunni. Ná, já. 48-42. 56 sekundar eftir hér á fyrirhálleik. 48-42. Hvað gera haukar hér? Kári kera körfinni. Finnur. Gunnar. Gunnar. Og hann finnur aftur Kára og Kári ógnum við þriggja. Jónasel var tæpur. Hann ráði, náði að stýra sér einhvern veginn þetta frá því að hoppa á Kára. Alls ekki fá þriðja vítið. Jón Þórir og Arnór Bjarki aðeins og mikinn teyga að senda tína milli. Þrjá sekúndur dæmdar. Rétt og dómur þar á Hilmir, aftur. Nei, Skakkur og Hjálmar. Skiptir máli fyrir haukana að taka bara lokaskotið. Róar það niður, Kári. Tvær sekúndur. Kári alveg með. Mismunur á skóklukku og leikklukku. Gera nér, innrygg til varnar. Þetta eitthvað við villum að gefa, það spurning að þið taki bara villuna. Gunnar. Gott skot, hittir Kári með frábært. Leiktíminn er ekkert liðin, en hann er núna liðin. Glæsilega gekk og mikilvægt. 48-44. Glæsilegt frákvist til Kára. Þetta voru 1,8 eftir af leiktímanum þegar leiða skólingar hann út. Já, menn líka. Kári tippaði bara frákvastinu þannig að það var ekkert því að gera og leiktími bara rann út. Mikið skoraði þessu. Já, þetta eru það mikli sóknarmenn og þeir eru mikli skopmenn þessi strákararnir á Grindavík. Þeir náttúrulega eru með 10 þriggjastekkur niður. Á móti 5 tveggjastið. Já. Þannig að ballans er náttúrulega hjá Pétur Rauðsinn til það að þeir hitta kannski ekki svona alla leikinn. Hilmin er 4-4, byrja 4-4, er svo búin að klikka sér semur. Góður, gott við haukum að komast til baka. Þeir byrja fyrir fyrsta leikur þann illa, 28-14 strax undir eftir lok fyrsta leikluta. En koma svo sterkir til baka hennar með 30 stigum á móti 20 í öðru leikluta. Opna bara leikinn upp á gátt. Já, já. Fyrir okkur sem eru svona hlutlis er þetta á kantinu, þá viljum við bara hafa þetta alveg. Semi tæknir með þetta var að fá sér kaffi, hann veit fara við erum að þegja hennar. Þannig við fáum bara köku í leiði. Ekki spurning. Hver einasti vinnudagur fullur af spennandi tækifærum. Við sköpum hagkvæma og hentuga umgjörðum fyrirtæki af öllum stærðum og gerðum land allt.
Við viljum að þú og þitt fólk eigi góðan dag. Reitir. Velkomin til starfa. Actually, he's the boss. I just design everything and make everyone look cooler. The Avengers, how can you possibly stop me? Show them what we got. Coming through. Hey, big guy. And it's all in the swing. All right, it's time for some fun. Ljósveitan fer að mestu eða öllu leyti ljósleiðara og með henni á íslensk heimili háhraðatengingu sem ber alltaf 5 háskerpu myndlykla og önnur nettengd tæki fjölskyldunar. Yfir 80.000 heimili allt land eiga nú þegar kost á ljósveitunni og yfir 1000 bætast við í hverjum mánuði. Hvað með þitt? Fáðu þér ljósveituna hjá eftirtöldum aðilum. Míla. Premium frá Dominos. Þegar þið langar í alveg ekstra góða pítsu. Allskins spennandi álegstegundir sem gera premium pítsurnar svo sannarlega einstakar. Fáðu þér premium. Þú átt að pottjétt skilið. Dominós. Við erum mættir inn aftur. Hólmarinn Jón Þór Eyþórsson og Ingi Þór Steinþórsson. Hörku leikur hérna, enn og aftur hörku. En hérna... Grindvíkingar búin að ná hérna 14 stiga forystu mest. Hálfleikur hérna. Úrslitaleik, Drengjaflokk, Grindavík, Þór Þórðarson á móti Haukum. Þetta allt mjög jafnt og það sé að tölun alltaf munur á liðunum eru það er Björn Ágúr sem búin að setja þannig eina þrist hjá Haukunum þeir eru einna nýju þryggja og meðan að Grindavík eru 10 af 23 Já Það skýrir náttúrulega það hverju taka svona rosalega mikið að þryggjast þannig að það 2-3 svæði þannig að veisla bakværinns í gangi hjá þeim gulklöldum
Grindavík byrja með boltan. Haukarnir halda sig við svæðisvöndina. Það bara alltaf að treysta það að þeir hætta að hitta svona ofboðslega. Já. Og eini þetta. Þarna var... Já, Eggert, dómarinn er hluti af leiknum. Þetta bara svona. Það var bara góð móttaka. Já. Spurning maður að las hringi í hann eftir. Þetta hafi verið svona skrifað í skýinn hann að þið myndi ekki skora það því að það átti ekki skilinn að bolta. Það gekk mér fína sendingu hérna. Já, það greinlega með töfra í tón. Jónar sem stelur boltanum Kára hérna og brunar upp. Kára óvar þetta. Fer út, David, Jón. Svo þess við þetta. Já. Hilmir. Mér. Já, góð. Góð. Kristoffer Breki hérna með. Mér sem skot sem að Þetta Kára sækja hann, akkurat. Hann talar um að Jónas er, hann hrættur með tvær villur á sig. Kára verður bara að keyra á hann. Það ekki vandamálum með tvær villur í hálfleik. Nei, hann er samt að passa sig, það alveg ljóst. Þjálfaranum verður að tala við að láta vita þessu. Kári er... Davíð, deflekta hérna hjá Bjarna Ágústi. Glæsileg barátta þetta. Fagmennska í þessari... Þessi Karfa var gríðalega flott. 50-46. Villa hér og Davíð. Hún ekki sáttu það. Nei. Þetta eru miklu dreikar hann undir að kljást. Kristján og Davíð. Flott að sjá þetta. Þetta var gott. Kári Jón. Langur þrýstu. Leit við hún síðan. Já, gett það var leið núni. Kristján með fyrirmynda paráttu. Skila sem þetta ekki, vissar hann út af. 50-46. Þetta er minna það í maður, ég er ennþá í svæðinu hérna. Og stela enninu boltarum í kringum. Stela enninu boltarum í kringum hæpústi. Þeir eru að koma og deflekta. Því flekta þessar sendingar. Ekki mikið að töpum boltum í þessum leik. Við skiptum sig ykkur að sjö boltarum á milli sín í fyrra leik. Vá, vel geta að vinna. Ég jinxaði þetta. Erik. Það er mitt hennar hjá. Fýtt vartalegur að bytni hennar. Já. Kristján kemur með henn upp. Sækjur og Davíð. Já. Ég ekki bara frá þetta, bara eru fínasta vörn. Jónasen finnur í Hilmir. Leggur hann núni, 52-46. Kom sér snirtilega undir koruna. Kári. Lau, skrúast upp úr hana. Mikið kontakt, þarf ekki að vera villa. Jónak sem er svakalega frist. Kemur svo upp í níu stig. 55-46. Hjálmar. Kári. Mikkan pop. Kristján svarar þessu. Kemur svo 60 aftur. Bekkum popp hérna hjá milli þeirra. Frábær leikur hér. 55-49. 6-35. Hjálmar aðeins og ákafur hana. Ítir. Hjálmar aðeins og ákafur hana í. Búin að stela þetta einhverjum tveinþenni boltum í röð og verða aðeins og sáttir. Það er að reyna að finna glufuna á Söðsvöldinni. Steppek þriggjast þig að. Já, erfur. Það gerir Hjálmar hérna og Hilmar. Kristján, aftur. Nei. Það sjáum við barátana. Glæsileg baróta. Kristján, inn í Hjálmar. Glæsileg. Klárar þetta, lekur og ný.
frábær barðar. Aron Arnór Bjarki segir hann fékk högg þarna á ribbeininn og Benni kominn í vandræði. Já, já. Örku barðar hér á mönnum. Arnór alveg sárþjáður. Þeir kann laska á sér ribbeininn. Þeir eru ekki fá verri barðar mann inn heldur. Nei, Barjar kominn inn. Barjar. Haukarnir eiga Yngvi kemur inn. Yngvi kemur inn fyrir Davíð. Og þá spurning hvernig þeir ætla að leysa stóru stöðuna og Adnan las Hinrik þetta vel. Ég sá hann ekki þessu Nei, hann faldi þess að þetta bara bakvið og Kári var á hans og slagur, hann var að líka, hann var að spá ykkur alltaf þau. 57-51. Ámar. Það finna Kristján tókst ekki. Hann rauðir segir hann ítir Ívar bara já 57-51 nafni hans Ásgrímsson ekki sáttur upp í stúkunni Davíð sá hann hvað Ívar Helga þetta var misskilningur já Kristoffer hélt að Hilmir ætlaði að kötta korrunni. Já, góð hugsun. Hilmir skotaði lefa sterkar og hann ætlaði að spotta. Hjálmar. Á, glæsum ekki. Þetta bara brotar. Jájá, þetta gaman að sjá. Þetta var frábær gabriðin hjá honum. Hamrar að rúni maður. Þannig að vera að bjóða upp á frýtt kaffi í sjópinum eins. Mikill kraftur í þessari hreyfingu. Já. Þriðja villan á Kristján. Kristján, já. Tvö skot. 57-53. Skotið niður hjá Hinrik. Arnór búinn að jafna sig. Nógu mikið til að koma aftur inn. Bæði niður 59-53. Og Björn Ásgeir. Nei, Björn Ágúst fyrir ekki. Sextega leikur, 4-43 eftir. Já, já. Nei. Já, ég held að það hafi rétt. Það var auka skrið þarna. Hald okkar það fyrir Hinrik. Áfram eru haukarnir í svæðinu sínu. Já, þetta ætlaði hald okkar að finna Kristoffer sem var búinn að ná innri stöðinni. Koma haukarnir, Jó Arnór Bjarki, Unni Kristján, Fjöra Jón Axel, já já. Já, það rétt. Halldór Garðar. Koma það að 19. 19. Halldór Garðar. Jón Axel var alveg steini sem ég held að hefði fengið þessi vill, en það var Halldór Garðar sem sló. Ef verið að nýta sér þetta grindingingar, það er styrkingamunur á Kristjáni og Jón Axel. Akkurat. Og plus Jón Axel er komið tvær vittur, en Hannesson, hann má ekki vera of til baka, hann er bara með tvær villur á sér. Kristján öryggi uppmála á línunni og minnkar þetta niður 4 stig. Við erum með jafnan þriðja leikhluta. Kemur Jón Axel. Á aðeins og ákafur. Fjórða villan. Ívar getur bara ekkert gert að því, hann er bara svona leikmaður. Já, fjórða villan og Ívar. Björn Ágúst kemur fyrir hann. Já, vel lesið hjá Björn Ágústi. Nei, það sama skapi. Hjálmar. Já. Hjálmar alltaf bara kæruleg sem þessi sem. Já,
það góða bolta meðferð að hann á alveg geta bara komið með hann í og ráðist á þetta. Haukarnir Donny Marman sjáum við það bara Maður og mann, kallar Pétur á liðið sitt, Maður og mann það ekki lag úr Ljónskólan? Já, nú ég bara Nei, gott, gott lag sko. Fín vörn hefðu haukum Jó, Jón Næsirir, erum að draga sjöklukkunni, Hilmir, opið þryggjasta og setur hann stig 20 stig óbóðslega skopaður þetta eitthvað 62-55 þrjár 25 eftir þessu leik Hjálmar hér með boltan á Jón Axel þristur hittir ekki já gott orða hana Kristján starra út af já Pétur Pétur stoppaði stutt í sveðinu fór aftur í 2-3 Það var ekki sátt við þennan þrist. Aftur. Nei, hættu við það, langaði. Káir er náttúrulega að stela boltanum hér. Garðar, Halldór Garðar. Á, uppkast. Eru Grindavík sem eiga einhverstið 8 sekúndur á skotklukkunni. Pétur vill meina Grindavík byrjaði með boltan í þessum leikhluta. Ég man ekki hvar byrjaði. Grindavík byrjaði. Grindavík byrjaði, já. Grindavík byrjaði þennan leikhluta með var ekki uppkast hérna eða var uppkast? Nei. Jó, ég held að hafa verið eitt uppkast áðan. Jó, hann var eitt uppkast hérna og Haukar fengu boltan. Þetta kemur allt. Pétur alveg sammála mér. Hilmir enn einn þristurinn hjá drengnum. Eins og maður segir, hann on fire. Sjötti þristurinn hans í átta tilraunum. Það klárt að stróka, hún var ekki til þeim. Nei, það bara jákvætt fyrir Grindavík og hann. Villan á... Villan var á Magnús. Tíðustæð munur, 65-55. Það 50 eftir á þriðja leikulta. Já, það ekki dömur. 65-57. Já, það lásu haukarnir þetta vel. Yngvi sótt inn í miðjunum alltaf að finna Magnússon sem hann lúrði í. Short corner. Arnór, kemur hér upp, finnur Kára. Kári á Halldór. Garðar, fer upp í feita vei Dyrgi Erfitt skot Yngur að voru það hans niður hérna Magnús í vandalaða Já, Yngvar kemur nú út Sjöksjómundur á svo klukku Jón Axel, kemst fram hjá Skot, hittir Frábær hefing Það er svakalega góði skot Frábær skot hjá honum, kemur sem í tísti aftur, 1.44 eftir, þriðja leikluta. Kári fóstur upp á Hilmir. Fjórða vill hann á Hilmi. Já. Eða, nei, með hinn, eða þriðja við hann. Nei, þriðja. Bónus. Já, Kristján getur komið sér nýr í 8 stig. Já, fyrir hann yfir. Kristján kominn í 12 púnta. Hún var rifinu 7 frákvæst og gefa 3 sásendingar. Já, Kristján að spila þetta mjög vel og ætlar að skipta hérna við Jón Þóri. Þetta ætlar að fá hann feskar inn í fjóraleikundan. Kristján, 13 stig, 7 frákvæst, 3 sásendingar. Flottur leikur hjá honum, Halldór Garðar, keyra körfunni. Hvíð þrist. Kemur hún út á Yngva, enn eitt þristurinn. Þeir sækja bara inn í miðuna og dissa
Það bara hver annars skotmaðurinn á fætur öðrum. Já, 70-59. Ætlu stemmari. Jæðra við skref. Opnar og Halldór Garðar. Alveg hárrétt. Já. Villa hérna á Magnús. Og mikið höndum. Halldór Garðar var að gera mjög vel á hann en, en Magnús kom aðeins og aðeins hérna og reyfa hann síðan. Grindíkar eru búin að negla þeir 14 tryggjastakurinn við leikinn. Þú tala hann af hann að er Pétur að hugsa að þeir hitt ekki svona leikinn en nú er einn leiklund eftir. Allt annar bara að treysta það. Já, hann fór í svæðið á, eða maður og mann á það og þeir sem þau beint treysta á það. Já. Það spurði einhvern að gefa maður og mann vörn aðeins meira sjens. Ég veit ekki. Já, já. Ég sé hann út af. Slakað á. Sigur Björnsteinn. Fimmtíu sekúnd eftir að þriðja leikuta. Níu stiga leikur hérna. Jón Þóri hérna. Hjálmar, langur þristur. Hitt er ekki, Jónak sem er frókast. 30 sekúndur, verða. Finnur bróður sinn Yngvi, Yngvi með þrist. En neitt þristurinn. Þetta haldið var að í 3-point chase er hérna, þegar eru, já. Það var langt sem við séum að svakalega hitt. Það hafði ekki verið hitt svona í húsinu síðan Sjón Burton og Nonni Maja voru hérna leikast. Mikilvægt. Ég þykir að vinna hann að leikna þetta með 6 stigum og eru konur í 10 stig. Mikilvægt að klára þetta, 73-63. Þeir eru förum inn í loka leikhlutann. Þeir eru að taka... Lústindum drengi loks. Grindæk Þór. Þeir eru að taka 33 skot. Þeir eru með 50% nýting. Þetta bara fáránlegt. Já. Hvað þetta að gera þetta? Þeir eru nánast búin að hitta fleiri þriggjast heldur og búin að taka tveggja. Já. Þetta er fáránlega tölur. Haukarnir eru búin að, það meðan að Haukarnir eru búin að taka 14, þeir eru ekki búin að taka eins, þeir eru búin að taka 14 meðan að geta ekki búin að hitta 15. Þetta eru ótrúlega tölur sem við erum að sjá hérna. Já. Frábær nýting. Já, halda þetta út? Ég með stuðst. Já, af hverju ekki, ég meina þeir eru búin að halda þetta út frá þrjáleikum það, af hverju ekki fjórað. Nema, nei, ég veit það ekki. Hvað heldur að Pétur gerir? Já. Hann stoppaði ekki lengi í maður að manna á hann og Hilmir setti svona step back þú veist ég það vera aðeins lengur í maður að manna Já Ég hef trú á því Það eru spennandi 10 mínútur framundan og Það eru haukarnir eiga boltan. Sama lið inn á hjá Grindæk Þór. Á Kristján stoppaði stutt. Frákostin eru nýfjöf 21 stóðsynning á móti 11 hjá Grindæk Þór Þannig að er telur stórt að þessi tristærin og það eru allir komandi eftir sendingu Já Loka leikhlutin hafin hér Ívar, kera körfinni klára þetta vel 13 stíð hjá honum Vel klárað Þeir eru áfram í svæðisvör Já, ég veit það. Já, já. Ekkert við sér einhver innan, allt og nálægt. Allt og nálægt. Hjálmar, henni Villa, Halldór Garðar. Já, þriðja villan hans. Nökkvi kemur inn, fyrir Hilmir. Já. Miðan við að
Grindavík þó eru að hitta svona svakalega þá erum við bara í áttastæli Já Nei, stuttur Virkilega þroska Þetta gera ekki nema leikvændistu menn Vel gertu Kristjáni Nei, snöðt skot og örugg eða þannig skrúar nú móni Er ekki auðvelt skot Mikil skot Og konin í 3-2 svæðið eða hvað Yngvi Hann bara getur ekki klikk Hann dettur hann í Ég eins og segið þú talaði um Sean Burton og fram og nonum með ég maður bara til fram búkinn Já, Vilmer Jón Axel Já, Villa á Grindavík Já, það aðeins að rófa mennið hérna Yngvi búin að vera hérna á, hann 7 af 10 í þrýkast, hann 70% nýting Sjötíu og sex, sextíu Hann með 70% og Hilmir með 75% Þetta rosa, töl Það bara þokkala sáttur að ná þessu einhvern tíma Einn og sér Kári, langa fyrst Hittir ekki Ívar, góð barða Jónum Það ekki til boltans, Jón Axel kemur upp Finnur bróður sinni yngu af Það skotfæra Nökkvi Já, skil þessi heim 11 stegar munur, 78-67 Kristján, fer á Nökkva Gittir ekki úr skotunum Hoppaðu upp og koma hérna þetta réttu dómur Dómarnir koma sér saman Mér sýndist þetta að vera rétt Mér sýndist Grindavíkur maður slá hann út af en Nei, ég hef bara rangt fyrir mér Þegar þeir 11 stegum yfir, 7.40 eftir Nægu tími fyrir haukana, nægu tími Halldór Garðar, keyra upp að körfunni, finnur Yngva Hvað gerir, hann finnur Góð fæstur hérna Á Halldór Garðar, þrýst Nei Liggur, af Magnús hana með sendingu Það þarf að fá haukandinn að fá körfun Fyrir án, nei, Ívar Nei, þetta nú hlóð Já, þetta var Ekki þetta Við kemur yfir upp, shit Nei Maður er, hann er átta Þetta banna Af öllu, ég hef ekki séð mann hitta þetta svona Síðan að Sean Burton var að skjóta hérna Hamar heimdi sín í bikarleik þegar þetta 16 Það Þetta bara vitlis Þetta bara 8, 10, 1, 60 og 7, 6, 50 eittir. Það nóg eftir af þessu hérna Nóg eftir af þessu Og Hann með 8 af 11 í þrýkist 73% með 26 búta Það bara gaman að sjá 81-67 fyrir Grindavík Úrslitaleikur drengja loks Frábær skemmtunin sem við erum að fá Þetta
svaka. Já. Ég er í sjokki hérna. Hvað gerir Pétur nú? Hvað gerir Pétur? Ég hélt að myndi fara að skipta út svæðisvörðinni á sér, en? Það er hún ekki að fara að koma fram á völlin og... Já. Já, það skunnast frá miðju. Þetta fara framara. Já, haukarnir verða að fara allan að... Já, reyna eitthvað betur í vörninni. En svona nýtingu hef ég bara, ég hef ekki séð svona. Þetta rosalegt. Ekki því einu manni, þetta tveimur. Halldór Kvarar hérna full, hann þótti þarna full vænt Kára og... Fær sína fjórðu villu. Góðir félagar úr landsliðinu, þeir verða samherjar núna í, á nánandamótinu í 18. Jónak sem ætlar að koma og fá að vera með þessu. Passa þess að brenna ekki á hendin og... Yngvi fara að hvíla sig. Hlaða batinni fyrir að loka átökin. Gerir ráð fyrir. Kristján. Arnór. Arnór. Kýtir ekki. Þeir þurfa að halda honum að sækja körfuna með... Já. Fá boltahindarinn og sækja þá. Þetta fínt skot, opið skot. Jón Axel. Nei. Fyrir, nei, hittir ekki. Nei, gerðu vel. Já, Hinrik, vel gert hjá honum, 83-67. Að taka 34 þyrkarskot og sita 17 hundar niður. Jón Axel með sína fjórðu. Við erum í 16. leik, þetta er fljótt að rjóku. Arnór kemur hér út af Björn Ágúst. Staðan fyrir hann. Innkastendur, það nógu tíma eftir. Nægur tíma eftir. Haukar verða að hafa trú á þessu, ekki svekkja sig. Hjálmar. Á, bókara. Flott skot. Haukar að halda bara áfram. 83-69. Gerir Jón Axel hér. Lítið þetta er klukkur. Fimm sekundur, Finnur Hilmir, fín vörn á Kristjáni. Það er boltanum, góð barátta. Skipting hérna, já. Það er innkast hérna hjá Grindæk Þór. Yngvi kom aftur inn á. Skiptið bara við. Hilmir, Tristur, spjaldinn á stjóni. Nú er bara lag fyrir haukana að sækja á. Já. Ívar. Hjálmar, Tristur. Hildir ekki Kristján, fín barta. Og hann klárar þetta, kóstaði munur. Leik, Grindæk. Haukarnir mega passa því að allt ekki gera þetta allt í einu. Nei. Þeir eru bara að vera alveg geðbilaðir í vörninni. Eina körfi í einu, eina vörn í einu. Alveg geðbilaðir í vörninni en að taka ekki of stóra ákvarðarinn. Það hefur verið að bjóða upp á alveg tónlistinni á Símoni Hjaltalín. Þetta er DJ-inn. Það ekki hægt að hljótt núna? Nei. Það voru mikið hláa á hann, sagði stúkan. Þannig að hann bara byggði upp hægt að hljótt. Það bara stemning og fólk bara taka þátt í því. Fólk ekki komið inn til að brjóna og slappa af. Þá var að fólk voru að spetja fólkið sitt áfram og þess að segja á dönskunni, Hafa Kaman. Það eru 83-71, 4-54 eftir að fjórða og það bara Ég hef trú á haukvöldinni að ná sér við. Fáum hérna bössir, lúk. Ég er bara framlíkingum sem við vorum á vorastöndi. Já, það verður óskandi enda mótið að þessa helgi á bössir, framlíkingu, dramatík.
það væri ekki verra. Við erum alltaf búin að fá alveg ofbóðslega skot hérna í dag. Já. Kemur Yngvi fyrir Grindavík Þór. Hinrik. Aggressiv, tveir, þrír, svæði. Já. Já, reyna, já, við það. Hann skrumiðsvilla. Fyrst það liðsvillan. Meðan að fjórar á næsta villa hjá Grindavík Þór er skotirtur fyrir haukana. Yngvi, aftur. Nei. Það verið að heyra þess að lausa bolta. Já, rétt. Verið að heyra þess að lausa bolta. Fimm, ég á, fjóra og fimm sekúndur eftir skoklöku. Fjóra, já, rétt, á réttu dómur. Bóttir fór ekki ríki. Davíð Tómasson alveg með þetta. Fjórar og hálf eftir, fjórar þetta tværi þar að sagt. Hvað gerist? Jón Axel. Jón fyrir þrýst. Stend, fín vörn um Kára. Nei. Já, það skot, það 24. Hjálmar að það ljónheppin. Ljónheppin, það alveg rétt öður. Hefur þú tekið innkastið á Grindavík? Nei. Segir það núna. Kára flýtir til að dissa á manni í gólfið. En Hinrik í vandræðum finnur ja, eitthvað. Þetta má ekki. Það kom alltaf nátt, hann veit ekki hvað hann að gera, hann kom alltaf nátt korunni. Er einhver yfir nákvæmlega, Hilmir róa sína menn. Komin ykkur spenna þeir sjá það lítið eftir, þeir verður að halda okkur ógna. Haukarnir þeir eru að sækja. Sama, já. Samanskapi verður Haukarnir að halda okkur að sækja korun að finna skotið. Já, óvöldið. Það er ekki að setja, þetta er... Þetta var bara alveg ljómandi gott skot. Þeir eru að skjóta nokkuð vel bara Haukarnir. Já, já. 25-49. Þeir eru að skjóta eðlilega. Þeir eru að skjóta eðlilega, 51% í tveggja það. Menna, Grindavík Þór eru að skjóta mjög óeðlilega. Þeir eru í 50% í bæði tveggja og þringja. Frábæði vörð þarna á Kristjáni. Það gerir Kári, finnur Ívar. Nei, þeir eru ekki leið. Það var ósmeykur þarna við Jón. Þrjár mínútur og 38 sekúndur. Yngvi, ógnar, Jón, finnir Hilmir undir, finnir aftur Jón úti. Jón er alltaf að stýra þessi hérna algjörlega. Nei, þetta er þriðja skot hans í röð núna. Já, já, veitir hvort að það hafi kelt hann á bekknum. Já, já, Björn skot. Tíu stöða leikur sem er alltaf ekki nei. Þrjá, tíu eftir. Það var þarna. Og mikið á. Ímín, hann er þetta, fjóri menn. Fella og snúningur og... 5 sekundur á klukkunni. Og nær boltanum! Hinrik nær boltan og tekur skot, er að skotu. Þetta var mjög einkennileg sók. Já, Ívar hér. Það gerir hann, keyra á körunni. Koni, já. Og fimmta villan á. Nei, þetta er Hinrik, þetta er Hinrik. Þetta er Hinn, já, þetta er Hinrik. Þeir búið sem að bæ, sko. Getur verið mæðir að sinni eða eitthvað, en kannski ekki alveg. Það eru það skipting, Halldókara kemur inn fyrir Kristoffer. Og Arnór tilbúin að skipta við skópmann. Nei, Ívar ekki, hann var 11 stig fyrir áleik og komið 4 stig hérna setni og alls 15 stig. Hilmir, veit ekki hvernig þólumóður, á. Á, Hilmir þá ráða vel, 12 stiga munur. Þeir eru að komast á mið, þeir eru að gera vel, hvernig þeir eru að sækja vill tveggja manna. Weapon. Sjáðu Hjálmar. Hann frákast. Æsir, gert. Ópar frákast er Ívar hjá Hjálmari þarna. Já, hann það langur og það mikið íþjóttum að vera. Það
Hjalmar setur fyrir hann niður. Inga 11 stig 87 76. Það 0-5 eftir. Nú þurfa Haukarnir að fá stopp. Já, jafnvel pressa þetta bara. Já. Að gera komast framar og reyna að sprengja þetta aðeins upp. Lítið eftir á leiknum og þeir hafa sem engu þannig að tapa. Nei, þetta skref. Alveg hárétt þetta við. Bólarinn fram, já. Grindvíkingarnir verða náttúrulega að passa sig að alltaf ekki að halda ykkur. Þeir þurfa að halda að sækja. Þetta var villa. Já, já. Sótt þessi villi bara frá miðjunum. Já, þetta var skotrétt þetta allan tíman, þannig að... Já, tvö skot. Já, þetta náður sinni áttuði púnta. Já, nægur tími. Það bara... Haukarnir að koma bara all in og bara fara framar á öllin og sprengja þetta bara... Við heyrðum svo Pétur vera að kalla hérna. Það vera bara að fara í pressu og maður og mann. Áttastæði leikur, 1.43 áttir 1-2, 1-1 pressa Jónaxel spóla framhjá þeim Finnur Hill Á, vel gert hann að Þetta átti Jónaxel alveg skuldlaust Ljóð þetta til 1.5 mínútu eftir Ári Ísir hann nær honum, Hjálmar Vel klárað Enda verið við áttastæði leik Það var haugan að fá stopp. Jón. Á, Kári. Kári. Nei. Hildu. Átta sekundur. Þetta ætlaði Jónas að gera of flóknar hluti í gildurinni. Það borga sig bara, borga sig sjaldan. 1.14 eftir, áttastæð munur. Haukar eða boltan, 89-81. Þeir hafa ekki langa tíma í hverju sók. Nei. Hjálmar, nær honum Ágúst Nei, ekki Já, já Fín barátta þarna Arnór með flotta baráttum Ágæti skoti upp inni Og fyrir okkur sem vilja jafnvel leikja þá þetta mátt fara niður Grindvíkingarnir eru alsælið með þetta ekki að fara niður Kári Klárar þetta, 6-stæða leikur 6-stæða leikur, Grindavík tekur leikhlé Já, leikhlé mínúta og 3 sekúndur eftir. Við fáum bara dagi streitt og þetta viðeigandi. Já, já. 89-83. Fáum við það, ég spá ég loka. Já, ég ætla að spá því að... Þú heldur ennþá við Bösser. Ég ætla að halda mig við framlíkunum. Já, Bösser. Ég er sáttur. Bara fyrir ástinni á korfinni og fegurinn á leiknum. Þá viljum við bara fá framlíkingu. Það bara þannig. Ég alveg viss það að grindingarnir eru alveg ósammála með því. Já. 17 þegar. Að þú taka vú í laginu? Nei, stúka sér það. Ok. Það Rabbi Jóhans. Já, við fá grindvíkingarnir einkastið á svona helmingi auka á sín svona helmingi segi ég þannig að það er kannski auðvæltara fyrir haukan að þinga þá í einhvern tapaðan bolta og Þetta er ekki nr. 60, ein mínútu eftir Pétur á tvö leikletir haukarnir og Grindavík Þór eiga eitt leikletir. Sjáum við sendur, Hinrik tekur hann inn, Finnur Jónaxel. Það maður og mann. Það mann. Já, Hilmir. Það gera hann yfir Hjálmar. Jóndi Jónaxel, Kristján og honum. Finnur Hinrik. Haukarnir eiga boltan. Það sótti Jón og ætlaði að fá Hinrik í köttið. Það stinga honum í gólfið. 9
eftir sekundur. Það gerir Hjálmar, sækir Yngva. Það villu. Og Yngvi að fá sína fjórðu villu. Það var ekki 16, það var ekki villu á 16 það. Jú, ég veit ekki betur. Já. Fjórðu villan Yngva þá. Já. Hjálmar setur hann ekki. Ó, Yngvi fekk hans fjórða villa. Það gerir hann hér, setur hann. Fimmstæðileikur. Fimmstæðileikur, heilu tími. Það dýrt að klikka á vítunum núna. Henrik. Keirir upp. Já. Það Björn brýtur á honum. Þeir eiga ennþá eina villa til að gefa. 89, 84, 41,6 eftir að síðasta leik helgarnar Ústuleiknum í Íslamótinni Þetta engjaflokki Það gerir hér Hjálmar á Jón Axel Átján og skoklugum Eru grindingar frá að klára þetta þessi svo Tíu Frábæri vörn Og klárar þetta frábæri vörn hjá Kristjáni Þarna Hjálmar þrýstur Hittir ekki Arnó með frábæri Frábæri vörðana Hilmir vel Já Nei, þarna voru nú Jón Axel aðeins að íkja þetta Það var ekki svona fast Arnór brýtur henni ánum Já, já Þeir áttu villu að gefa, þannig að það innkast. Sjöstiga leikur. Já, það Hinrik sem ætlar að loka ískápnum með þessum tveim vítaskótum. Setur leikinn á ís með þessum tveim vítaskótum. Búin að vera mjög öruggur á línunni í leiknum og taka sex skot. Þetta 6-6 niður Nei Hann klikkar því Maður leiksins í þínu mati Ég bara Ég veit það ekki Já, setna niður Aukar leikjef Já, maður leiksins ég Hilmir búin að vera frábær 27 stig Það að skjóta, Jónas búin að stýra leiknum Jú vel, hann var svona hálf ragur eftir þessum tværi villur hann í fyrri hálfleik búin að vera frábær setna hálfleik Yngvi er alltaf búin að vera outstanding fyrir utan þryggjastælinuna Já En kannski gert lítið annað Ég veit það ekki Það verður gaman að sjá hvað dómnefndin segir Hann kemur allt í ljós en þessi leikur Já, nánast kominn á ís Já, minn sínt að ég held að Óslokkar Þú vill þetta ekki að með Bösser og framleggingu og Þeir eru að vinna sekund hálfleiki með fjóru stigum Leitt undan fjórum í hálfleik og með einhvern veginn að skjóta boltan þá Það svo nefndir á, það sést að þetta einhver áttastig þrátt fyrir svo ótrúlegu nýtingu erum undan þryggjast það Já eiga einkast á Sínsson er mikið Hjálmar minkast þig Finnur Björn fær bóðan aftur Hjálmar tryggjast það skrúast upp Þetta búið Aldó Garra náð frákastinu Hjálmar vildi hann að fá villu og hvað það getur komið sér á blað hann á 0 stigum hérna kalli Já Það komið sér 10 stig 9 sekundur Aldokar er góðu skopmaður og eins og sönnum skopmanni klára línunni Ég þingsaði það Nei, hérna ekki að hérna stelur Jón Axel
Og þetta er að Sigla sig höfn hérna Grindavík Þór Íslandsmeistarar 2015 eftir bara ljómandi skemmtinarleik ljómandi skemmtinarleik sem að Skullin innan til hamingju með hennar titil Því miður, það var okkur ekki ósk okkar Nei. Að fá framlíkingu í þetta En frábær leikur Já Það er að skjóta að það svo rosalega hérna Já Ég bara langt því að sé svona mikla En dómurinn þetta aftur að velja mann leiksins Ég ætla hann að taka mig smá básu hérna Já Og ná í Ég ætla að fara hann yfir stigaskorið og Meðan að við undirbúum okkur þetta fyrir velnafendinguna Það vaskir menn að setja upp pallana og græja og gera klátt fyrir velnafendinguna En stigahæstur hjá Grindavík Þór var Hilmir Kristjánsson með 27 stig Eitt frákast, gerir lítið en heldur hann að strjúka heldur hann að nægla þessu niður Yngvi Þór Guðmundsson með 26 stig, 5 frákast og 16 stigar Jón Axel Guðmundsson með 16 stig, 11 frákast og 15 stigar Næstur eftir þeim, þá kom Magnús Ellertsson, 4 stig, Kristofur Berki með 3, Davi Arnar og Halldókarar með 6 stigir, Mökkur þetta með 2 stig. Haukamein, þar var Kári Jónsson með 23 stig, 3 frákvast og 6 stóðsningar, Kristján Leifur Sverjason með 15 stig, 11 frákvast og 3 stóðsningar. Björn Ágúst 12, Ívar Barja með 15, Björn Ágúst með 12, Jón Þórir, Arnór Bjarki með 2, aðrir minna. En við fáum hérna liðhauka sem fá silfurverðlaunin. Það ekkert slæmt að fá silfurverðlaun, það alltaf súrt að tapa. Það þekkja alveg íþróttamenn. En það líka að kunna tapa, það líka kunst. Þannig að við sjáum að haukarnir með Pétur Ingvars sem þjálfara lögðu tindastól á leiði sem hingað í undanúrslitum meðan Grindavík Þór lögðu Njarðvíkinga af velli. Það Eyjólfur Guðlaugsson gjaldkeri í KKÍ sem að veitir velunin honum með til aðstöður ungi menn hérna úr Stíkshólmi en nýju leikjum lokið hérna í úrslitum yngurflokkana varði mjög vel fram og leikirnir vel sóttir af öllum liðum bæði heimafólki sem hefur verið að koma á forvitnaskvöldin körfuboltinn í hinum þessum flokkum og svo náttúrulega bara stuðnings og fóröldrum liðana við erum bara þakklátt fyrir alla sem komu og erum stolt af því að fengið að halda úrslitin vonum að við höfum gert okkar besta og að leikmenn og fylgjendur liðana hafi bara verið sátt það nýja öðru sæti í drengjaflokki Íslandsmótinu 2015 eru Haukar Jæja, það eru Grindavík og strókar Það var að Grindavík þó sem að Það sækja sig gullið Það er að taka við gullvælinum Sameinir lið, Grindavík og Þór Þórnarsöf Úr höndum Sveitungarsins Eyjólfs Guðlaugssonar Já Það Eyjólfur Guðlaugsson, Grindvíkurinn sem fær að afhenda sínum mönnum
velunin. Þannig hjá Grindavíkar Jón Axel Guðmundsson, það Hilmir Kristjánsson, það Nökkvi Harðarsson, það Hlynur Ægir Guðmundsson, Magnús Bryggi Þórðarsson, Jónas Daniel Þórisson, Magnús Már Ellesson, Davíð Arnar Ákvason, Hinrik Guðbjörnsson, Patrik Dín Horne, Kristoffer Breki Gilvason, Aldor Garðar Hermansson, Jón Jökull Þráinsson, Yngvi Þór Guðmundsson. Spennandi að sjá hver maður leiksins. Og þjálfarinn Björn Steinar Guðmundsson og aðstoða þjálfar hans Guðmundur Bragason. 2065 frá augustu 6000. Yngvi Þór Guðmundsson. Maður leiksins Yngvi Þór Guðmundsson. Alveg smakalega skotsýningu hérna. Og þá að fá fyrirlega fram á gólfið til að taka við bikarnum. Höndum í Jóns Guðlaugssonar, Íslandsmeistarar að drengja flokki, Grindavík Þór! Já, flottu vettur á Grindavík Þór, Íslandsmeistarar að 2015. En þá förum við að vera klárir í viðtöl. Jón Þór Eyþórsson ætlar að spjalla við á Pétur Yngvas og Kára Jóns fyrst. Áður hann spjallar við Björn Steinar Brynjólfsson. Og mannleiksins Yngva Þór Guðmundsson. Við þökkum bara fyrir okkur og gefum boltan á Jón Þór. Þetta er með mér.